Mazal, mazal yettkemmil umeslay ɣef tegrawla, tagrawla-agi n Fuṛar, akken s-qqaren kra, daɣen i tanekra neɣ tagrawla n ucmumeḥ, u tura akken s-qqaren dima s taɛrabt lḥirak. Lḥirak-agi, atan sin iseggasen, ugar sin iseggasen iɛedda, mazal iṭuqqet umeslay fell-as, ladɣa, ladɣa asentel i d-yettuɣalen aṭas, aṭas, d acu n umkan ad tesɛu tmurt taqbaylit di Lezzayer akka yebɣa lḥirak ad tili. Ɣas ulamma ur d-iban ara, yeɛni, acu i yebɣa akken iwata, acku akka i t-id-neqqar yal tikkelt i TQ5, les préalables démocratiques, akken i t-id-qqaren kra isertiyen iqbayliyen, u mazal ur d-llin ara deg umussu-agi lḥirak neɣ tanekra. Ihi, ass-agi, ass-agi, asentel ad nawi, bɣa ɣef tmurt taqbaylit. Iqbayliyen bɣan, bɣan ad ẓren d acu n umkan ad tesɛu. Ad tesɛu di Lezzayer uzekka, neɣ di Lezzayer ay yilin send lḥirak-agi. Aṭas n tektiwin, mgaradent tektiwin, aṭas n yirgazen isertiyen n teqbaylit, yal yiwen acu yebɣa, wa d timanit, wa d timunent, wa nuɣal à la Soummam, wa ar taggara. Ihi, n wanect-agi, newwi-awen-d snat n tmuɣliwin mgaradent gar Yiqbayliyen. Tamezwarut d yiwen, d sin dɣa, sin akka twalam-ten déjà, ɛeddan yakan, yakan di TQ5, amezwaru d Meḥmud Cebri, Mayna, azul fell-ak. Azul a Dda Racid, tanemmirt. Meḥmud Cebri d win akkagi yellan d ameɣnas n timunent neɣ un souverainiste kabyliste, ma nezmer ad t-id-nini s tefransist. Anebgi wis sin, twalam-t-id ula d netta daɣen, wagi d Ḥsen Slimani, netta d win ahat yettmuqulen ahat ad nezwir s wayen i mu qqaren anagraw afidirali, le fédéralisme, wagi ad s-iniɣ i Ḥsen, azul fell-ak a Ḥsen. Azul a Racid, azul fell-awen akk. Tanemmirt i sin yid-wen mi tqeblem tinubga-nneɣ n TQ5, ahat ad d-zegwireɣ yiwen seg-wen, ur ẓriɣ anwa, ahat d Meḥmud neɣ d Ḥsen. Amek akka i tettwalim amkan tesɛu tmurt n Leqbayel, neɣ i tesɛa tmurt n Leqbayel di tegrawla-agi send Fuṛar 2019? D acu d tiririt a Meḥmud, nezwir seg-k? Donc, azul fell-awen, tanemmirt a Racid pour l'invitation. Ad nezwir kan, cette révolution, premièrement, tkumaṣi dans Kabylie. Donc, c'est le 16 février 2019, c'est ça. Donc, la Kabylie a toujours joué le rôle dans le cadre de l'Algérie et depuis X temps. Mais malheureusement, la Kabylie n'a jamais eu le retour positif concernant à tout ce qui est fait pour l'Algérie, pour démocratiser l'Algérie, pour pas mal de trucs. Mais, ad nezwir kan, cette révolution, imi semman une révolution de sourire, lḥirak s taɛrabt, c'est ça, ce qui ne rentre pas dans ma tête. Mais, tkumaṣi déjà en Kabylie, di Xerraṭa, le 16, déjà le commencement de cette révolution, ils veulent le détourner, que ce n'est pas en Kabylie qui a commencé. Il y a des gens qui ont fait des livres de ce qui s'ensuit, des repères. Ils ont repéré que c'est le 22 février. Malgré ça, la Kabylie a continué à participer. Elle participe. Leqbayel, Leqbayel qui participe à Tizi Ouzou, ailleurs. Mais, chose est sûre, mi yelḥa lweqt sur le parcours de cette révolution, iban-d akken il n'y a pas vraiment quelque chose de positif pour la Kabylie ara d-iruḥen sɣur lḥirak-agi, neɣ amek i s-qqaren. Akken i walaɣ nekkini, hein, je parle à mon nom, yiwet sɣur-s. Il a arabisé beaucoup plus la Kabylie sur le plan de slogan et tout ce qui s'ensuit. Deuxièmement, les aspirations de la Kabylie. Akken i tettwalin la majorité des Kabyles, ce n'est pas les mêmes aspirations. Malgré Leqbayel tteffɣen-d ar ubrid, mais ils s'assument pas autant que Kabyles. Même dès le début, ccɣel am akken i ddan di tinna, ula qqaren nekkni d Iqbayliyen. Or que, quand on parle de la Kabylie, ce n'est pas une insulte, ni même une provocation, mais bel et bien, c'est une réalité historique. La Kabylie existe autant que Kabylie. Tura nekkni s Leqbayel, nekkni s imeɣnasen, moi je suis indépendantiste. Parce que, Rachid, souverainiste, il n'est pas automatiquement indépendantiste. Parce qu'il y a des gens qui disent, je suis souverainiste, qu'ils jouent sur les termes et les appellations. Mais réellement, oui, un indépendantiste, il est de fait souverainiste parce qu'il milite pour une certaine souveraineté au-delà de l'autonomie et tout ce qui s'ensuit. Mais un souverainiste dit autonomiste, souverainiste, ce n'est pas vraiment automatiquement il est indépendantiste. Parce qu'ils disent, parce que ttsuṭin akk dagi, dagi, je suis souverainiste, mais de quelle souveraineté que tu cherches ? Vous voyez ? Moi, je suis indépendantiste, je cherche une souveraineté totale pour la Kabylie. Je vais m'expliquer par rapport à ça. Parce que aṭas i yeqqaren belli le projet indépendantiste, c'est un projet de désespérance parce que on a demandé ça, on a demandé ça, on n'a pas eu ça. Non. Le projet indépendantiste, c'est une évolution naturelle du combat de la Kabylie, u la Kabylie tettuɣal ar deffir, ar zdat i tettqeddim. Nɛedda-d. Tura ad nuɣal kan, parce que thedreḍ-d ɣef la révolution-agi, la Kabylie elle joue toujours le rôle, nniɣ-ak-id seg-lina. Mais malheureusement, la Kabylie n'a jamais eu de retour positif par rapport à son existence. Pour que tu sois aimé des autres Algériens, par exemple, il faut que tu sois, bɣan ad t-id-snulfun, un Kabyle arabe. Ilaq ad t-id-snulfun nutni. Ilaq ad k-semmin d aqbayli d aɛrab. Tfehmeḍ-iyi-d? Bɣan ad awḍen même ar tagi. Ma tettwaliḍ même, tura peut-être il y a un repositionnement de quelques personnalités daxel lḥirak, par exemple, daxel lḥirak-agi, semmeḥ-iyi, ur ḥemmleɣ ara ad t-id-iniɣ. D awal ilaq ad iruḥ. Voilà. Mais cette contestation, parce que j'appelle ça une contestation citoyenne, tanekra, neɣ, il y a des repositionnements de quelques personnes politiques par rapport à la vue-nsen, parce que sont déçus réellement. Ffɣen-d wihin. Ulac un homme politique, ulac quelqu'un qui fait de la politique, qui voulait construire quelque chose et qui ne voulait pas que lɣaci ad ffɣen. Ferḥen akk medden mi d-ffɣen lɣaci. Au contraire, pour nous, c'est une aubaine. Oui, bien sûr. Il vaut mieux de militer dans une Algérie démocratique que dictatoriale. Pour nous, hein. Il n'y a pas de souci. Mais quand ? Mais acḥal n lweqt i yezmer ad tekk Lezzayer-agi pour qu'il soit démocratisé, pour qu'on soit nous ? U diɣen, il y a un autre point. Le point, ce n'est pas juste la démocratie qui est posée en Algérie. Par rapport à la Kabylie, il y a un problème d'existence de ce peuple, parce qu'il est en voie de disparition. Nesɛa deux choix. Soit nous, nekkni, on va suivre, on va arracher ce droit à l'autodétermination de la Kabylie pour qu'il soit géré par elle-même, soit qu'on va disparaître. Vous voyez ? Ilaq ad twalim belli, depuis, même d lḥirak-agi ar tama-agi, ça a accentué pas mal de trucs. Zik ur d-ttbanent ara lecɣal parce qu'il n'y a pas d'internet, il n'y a pas d'information, il y a des choses qui sont... Mais tura tettban-d même la position officielle, je ne dis pas que de l'État algérien, mais des autres Algériens par rapport à la Kabylie. Il faut qu'on reconnaisse ça. C'est pas juste le gouvernement algérien. Est-ce que réellement, aqbayli tura i yettnadin ɣef Lezzayer, la laïcité, tout ce qui s'ensuit, il sera accepté par les autres ? C'est ça réellement le comble. Est-ce qu'il sera vraiment accepté ? C'est ça. Tanemmirt. Tanemmirt. Donc, notez une chose, que le projet indépendantiste de la Kabylie, ce n'est pas un projet de désespérance, c'est un projet d'espérance. C'est une évolution naturelle du combat de la Kabylie. Ad tt-id-nawi neɣ ur tt-id-nettawi ara, neẓra belli ad tt-id-nawi un jour, de toute façon. Mais amek, on va discuter par rapport à ça. Ad nehder ɣef wannect-agi, ad neskasi ɣef wannect-agi. Voilà. Tanemmirt a Meḥmud. Aḥsen. Ouais. Ad sxedmeɣ akka imeslayen-agi n teqbaylit taqurant, maca ad ten-id-sfehmeɣ, ur ttagad. Meḥmud yekka-d deg wawal, yenna-t-id di tazwara, ilaq ad nemgarad gar ayen imu neqqar, ahat tikkelt tamezwarut, asellem, nenna-t-id s teqbaylit, la souveraineté, qqaren-as tannayt. Tannayt, tella timunent, l'indépendance, yella daɣen timanit, l'autonomie. Akka i t-id-yenna Meḥmud, mgaradent tektiwin, donc, maca Iqbayliyen, ɣef wayen i ttwaliɣ, ɣef wayen i qqareɣ, ɣef wayen i walaɣ, mǧazan akk ɣef wawal-agi n tannayt, la souveraineté. Bɣan ad ilin souverain. Yeɛni, acu meɛna n wawal, akka i t-id-yenna Meḥmud, nebɣa kan ad nebnu tuddsiwin-nneɣ, les institutions-nneɣ, akken ad nḥareb xersum ɣef tutlayt-nneɣ, ad nesɛu iɣerbazen-nneɣ, tilivizyu-nneɣ, akken i nezga nekkni di TQS akken neqqar-it-id. Maca, a wi yufan, tura ilaq ad nefhem, kaki, anagraw n tnebbaḍt, un système de gouvernance, ibeqqun akka i Yiqbayliyen i wakken ad rren, ad bnun asenfar n tmetti, akken i t-id-yenna, le projet de société n Yiqbayliyen. Iṭuqqet wawal daɣen, keččini ahat gar-asen, daɣen ɣef taɣerɣert n Ṣṣumam. Yenna-k, ahat Leqbayel kellxen-asen, d nitni i yebnan annect-agi, la plateforme de la Soummam, qui est à peu près presque du fédéralisme, hein, fédéralisme de région, ur d-yelli ara wannect-nni, nɣan win i t-id-yesbedden, Ɛebban Remḍan, nɣan daɣen wis sin, Lɛerbi Ben Mhidi, yeḍra-d ukellex n 62 d asawen, ahat tura di lweqt-agi i nella, ɣas ulamma yuɣal-d umeslay, wissen ahat tumneḍ ad yili keččini en tant que fédéraliste des régions ? Ayen i s ad zwireɣ, c'est que tamurt taqbaylit, Leqbayel d'une manière générale, si zik, nihni d imezwura ar s abeddel, au changement. Iwacu, ayɣer ḥala nihni i d-ittbanen? Ahaqel d nihni i iḥulfan iman-nsen d arraw n tmurt n tidet. Xaṭer win i iḥulfan tamurt-is, yettnaɣ fell-as. Ayen ara yeḍrun ass-a, d annect-a iwumi ara sawalen lḥirak, ayen i s ara ttsuɣun di lḥirak-agi, zwaren-d Leqbayel, kra n Leqbayel si les années 80, 2001, d annect-nni, les slogans-nni i s ttsuɣun Leqbayel-nni dinna, i s ten-wwin ur lḥebs d lweqt-nni, ass-agi, han jemɛen-ten, ur d-qqareɣ ara des milliards, d-iniɣ des millions d'Algériens. D ayen ilhan. Mi akken i d-yenna gma-tneɣ Meḥmud Zgelli, d acu i ɣ-d-yuɣal? Quel est le bénéfice pour la Kabylie? Oui, le premier bénéfice, d ayen yessefraḥen, ayen akken i llan nettsuɣu zik, ass-agi, ahanin, c'est pratiquement toute l'Algérie la yettsuɣun fell-as, d ayen ilhan, oui. Mais ayen i la nettwali ass-a, ayen i la iḍerrun di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, mačči d ayen yessefraḥen. Iwacu? Lxaṭer, nekk ɣur-i, ɣlin-d yakk, isem-is, les forces de, j'allais dire les forces colonisatrices. Toutes les forces de répression ɣlint-d f la Kabylie. Leḥbas, les sabotages de projets, enfin, mačči d yiwet. Mačči d yiwet. Ura bḍen, ura même l'équipe de la JSK, ils veulent la détruire. Alors, une équipe sportive. Donc, mačči d yiwet. Et annect-a, ttabaɛeɣ, qqareɣ-as, anwa ad d-ineṭqen? Anwa ad d-ineṭqen seg anga nniḍen, akken i wwin lehdur, les slogans-nni i llan qqar zik di tmurt n Leqbayel, neɣ, enfin, di Leqbayel qqaren-ten. Est-ce qu'aujourd'hui, ayen akken i d-ssawalen xawa xawa, est-ce que iban-d? Nekk ad ay-d-iniɣ tidet ur t-walaɣ ara. Mi bac ad d-ɣef usteqsi-inu, nniɣ-d belli d acu d tifrat? Ata tura neẓra waki d le constat. Waki, c'est un premier constat. Voilà. Tura nekni ayen iran nessaram, ayen iran neṭṭalab u nessaram, c'est qu'il ilaq ad ibeddel yakk le système de gouvernance. De gouvernance-agi, ilaq ad ittubeddel. D ayen i tura i la d-qqaren yakk lɣaci, itneḥḥaw gaɛ. Mais itneḥḥaw gaɛ, c'est bien facile à dire. Niɣ ma d-inin, ma ttsuɣun lɣaci, isem-is, Lezzayer ḥurra démocratie, c'est bien joli. Mais dans les faits, mbeɛd d acu? Ass-agi, ma nwali les wilayas, il y en a 48, waqila hnin rnan-d tlata. Aḥna 60 pratiquement tura, waqila. Hnin 60. Simmal la beṭṭun tamurt. Plus on la divise, mieux c'est, plus on la dirige. Donc, nekni mačči d annect-en i nebɣa. A wi yufan, lxaṭer ma beṭṭun akka tamurt. Nina, i yuqmen les élections, par exemple, les élections communales, niɣ APW. Oui. C'est les gens de la population de la wilaya, niɣ de la commune qui sont élus. D ayen ilhan. Mais seulement, ma i d-awin lwali, niɣ le chef de daïra, ay t-id-ceggan seg anga nniḍen, u neẓra belli d nihni ara iḥekmen. Ce n'est pas l'APW, ce n'est pas les maires, ce n'est pas vrai. D tikerkas, yeɛni, ha? Tikerkas. Tikerkas. La ttkellixen i lɣaci. Qal les élections communales, les élections AP, oui, d cceɛb i d, ce n'est pas vrai. Mačči nitni i iḥekmen. Ce sont les walis qui dirigent, qui donnent les ordres et qui font ce qu'ils veulent. Et mieux encore, ils font ce qu'ils veulent, mais ils sont pas condamnables, ils sont pas justiciables. Ça veut dire, zemren ad nɣen, zemren ad akren, zemren ad sxerben, yiwen ur sen-iqqar i wacu. Tura ḥsen bac ad d-aɣeḍ ɣef useqsi-inu, c'est très important. Bakken ad d-iniɣ, tura ččina awal nniḍen. Au lieu ad bḍun tamurt ɣef 60 iḥricen, ayen akk ad tebḍun ɣef 60 iḥricen, akken le congrès de la Soummam, akken tamurt taqbaylit ad tesɛu tuddsiwin-ines. Wagi lfédéralisme. Absolument. La ttedduɣ ɣer din. Tura, j'ai brossé un peu la situation. Voilà, exactement. Acu ara yeḍrun. Mais lukan, yeɛni, i yella cwiṭaḥ n ṛṛay. Leɛqel d lmeɛqul, akken cwiṭaḥ n leɛqel d lmeɛqul. Di leɛnaya-k, llant les 48 wilayas. Meqbel, il y avait cinq wilayas, il a géré cinq wilayas du temps avec la Soummam. Six wilayas plus la Fédération de France. Exact. Plus la Fédération de France. I wacu ur neǧǧa ara kan annect akken i llant? Et ad asent-nsemmi wilaya, ad asent-nsemmi département, département, province. Province, ça n'a pas d'importance, d imeslayen. Seulement la différence, c'est dans la gestion. C'est dans l'organisation et la gestion de ces territoires-là. Semmi-as wali, neɣ chef de province, neɣ chef d'État, ça n'importe pas, mais ilaq ad yili si temḍalt-nni. Ur ilaq ara, il faut qu'il soit élu de, c'est un fils ou une femme ou une fille de cette wilaya ou de ce territoire-là, de cette temnaḍt-nni. Qui va gouverner. Qui va gouverner. Ur ilaq ad yerr leḥsab i wagad i t-yerran deg umḍiq-nni. Mačči ur d-ittruḥ ara si Lezzayer neɣ seg anga nniḍen. Et la même chose au niveau de la, appelons-le, continuons à les appeler des wilayas, de la wilaya. Après, ce sont les communes. Chaque commune, chaque daïra, ce sont des élus de ce territoire. Oui. Tanemmirt. Ça, j'appelle ça le fédéralisme. Fédéralisme des régions. Oui. C'est ça le fédéralisme. Voilà. Déjà, mais là, il y a une mise au point, bien sûr, ils ont, Ad d-uɣaleɣ kan, Meḥmud, ad d-tefkeḍ mise au point-inek. Sɛan les responsabilités et ils sont justiciables, ad rren leḥsab, les bilans et leḥsab i wagad i ten-yerran deg umḍiq-nni. Pas, mačči i le gouvernement, ni i le ministre, ni i le chef de gouvernement. Tanemmirt. Ḥsen, wala Meḥmud yebɣa ad d-yernu, waqila ur tewfeḍ ara acu ad d-yini Ḥsen. Acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ tura, cette histoire de gestion, et nekk ad k-d-iniɣ sincèrement et honnêtement, parce que cette option de militer pour l'Algérie fédérale, tout ce qui s'ensuit, à mon sens, à ma connaissance, i wid yellan am nekk diɣ aṭas i yellan, cette histoire, et c'est une histoire ancienne. Sincèrement, c'est une histoire ancienne. Est-ce qu'il y a des gens dans d'autres régions que tu viens de citer, ils ont donné l'exemple de, est-ce qu'il y a eu des protestations, il y a eu des demandes d'autres régions ? Leqbayel i yessuturen la démocratie, on voulait démocratiser le monde, nekkni iruḥ-aɣ kullec. C'est ça. Et depuis X temps. Kini, je me sens pas, ma kini, Ṭariq Ben Ziyad yexdem lfutuḥat, c'est pas une fierté pour moi. Nekkini mi ara waliɣ les gens-nni akk i nesɛa akken akk à l'époque, ur d-kkateɣ ara deg-sen. Mais ce qu'ils ont fait, pour moi, ça ne me fait rien du, ça, rien n'a, ulac acu i d-wwin comme plus. Asmi d-neggra nekkni, on est colonisé parce que la Kabylie, elle est colonisée actuellement. Parce que, on est colonisé. L'option-agi i d-tefkiḍ telha lukan dans le cadre apaisé, la société, elle est bon, il y a pas de souci, c'est tout le monde qui croit à tout ce qui, ccɣel-agi, cebba Rebbi, yelha. Asmi akken akka i tefra. Tebɣiḍ ad tḥekmeḍ, tu vas instaurer. Par exemple, en 63, Ayt Ḥmed lukan iruḥ yeḥkem, mais malgré la dictature, yeḥkem-itt, il a instauré une démocratie mieux que de se replier à la Kabylie pour faire une guerre. Nekk akka i ttwaliɣ, oui, aṭas i ttwalin belli, oui, lɣaleb, c'est-à-dire, nous, on ne pouvait pas le juger parce que lweqt-nni, ur nelli ara nekkni. Wagi juste un passage. Mais d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Même le projet-agi d-nniḍ akkagi, yewwi-t-id encore mieux que ça, encore mieux que ça, plus compréhensible que les autres. Par exemple, Rachid Ali Yahia, gma-s n Ali Yahia Abdennour, quand il est revenu de France, yewwi-d un projet, parce que c'est ça, ad k-yini la région berbère, berbérophone, berbère arabophone. L'Algérie berbérophone, l'Algérie. C'est ça kan, nekkni, avant qu'il parte, du moment que même la conférence, i tt-yexdem ara anda, Tizi Uzzu i yella l'accès, même ce genre de truc, tu ne pourrais pas les parler ailleurs. Ad k-id-rran s uɛekkaz, lukan ad fédéralisme, après la laïcité, après, c'est pas juste ça, là. Donc, est-ce que on pouvait, d'ailleurs, lukan yella ubrid, même ma thedreḍ, même pour parler de ces sujets-là, c'est les acteurs politiques, c'est des arabisants islamistes, yernu heddren ɣef ccɣel-agi n ɣur-sen. Nsen, temnaḍt-nsen, par exemple. Ad iruḥ Fuḍil Bumala ad ihder di temnaḍt-is ɣef ccɣel-agi, ad t-id-wten. Est-ce que ma tekkseḍ-asen l'islam, neɣ la religion, lɛibad-agi, non, le problème, c'est ça. Ce n'est pas un problème de démocratie ou de gestion. Ça ne nous concerne pas. Ce qui nous concerne, c'est la Kabylie doit être gérée par elle-même parce qu'elle est en voie de disparition. Wagi, c'est ça le problème qui se pose. Autre chose, ça ne m'intéresse pas. C'est du passé pour moi. Pour moi, c'est du passé, cette Algérie-là. Tanemmirt, Meḥmud. Ad d-nernu deg wawal n Meḥmud, par rapport à kečč, Ḥsen. D ṣṣeḥ, fédération, historiquement parlant, ma truḥeḍ s umezruy, am les États-Unis d'Amérique, c'est des États, llant déjà, bɣan ad fédérin autour d'un projet, d'un grand pays, neɣ. Maca akka i d-yenna Meḥmud, yesɛa lḥeqq deg wannect-agi, akka tura ma di lḥirak, sin iseggasen mbeɛd, ma tmuqleḍ même l'élite intellectuelle-nni en dehors de la Kabylie, ttaggaden les sujets tabous, am la décentralisation, am la laïcité, am l'identité, qqaren mačči tura, mbeɛd. Ma kan ad yili ukellex. Donc, qu'est-ce que tu vas fédérer, ma yella ḥaǧa Leqbayel kan i yessuturen lecɣal-agi? D ayen iweɛren. Acu d tiririt? Tura d ayen iweɛren s tidet ad tbeddleḍ tiktiwin i medden, i wumi i ṭṭban depuis 60 ans. C'est difficile, s tidet. Moi, il y a une autre proposition, Yannick, qui préfère la faire. Tura, f akken i nettwali, yeɛni, le seul problème, la seule région problématique di tmurt-inna, la Kabylie. Moi, je propose à ce qu'on fasse une expérience. Toujours dans le cadre du fédéralisme. Kan ad nebdu si la Kabylie. Région pilote, enfin, pilote, province pilote. Voilà, voilà, une province pilote. Kan ad neṭṭef la Kabylie, à partir d'aujourd'hui, vous êtes autonome. Vous avez votre gouverneur, à vous de le trouver. Votre parlement, votre... Votre parlement, et cetera, à vous de le trouver. Et puis, ad nwali ma yella d ayen ileḥḥun, tant mieux. Les autres wilayas, les autres régions pourraient prendre exemple. De toute manière, depuis toujours, c'est la Kabylie qui donne l'exemple. Alors, continuons à donner cet exemple. Tanemmirt a Ḥsen. Keččini a Meḥmud, twaliḍ belli c'est faisable, acu i d-yeqqar? Oui, la Kabylie, par exemple, oui, dès le début, pourquoi le pouvoir algérien, il ne voulait pas donner quoi que ce soit à la Kabylie, parce que oui, il y a la peur que la Kabylie sera un exemple à suivre, oui, c'est sûr. Sur tous les domaines, mačči ḥaca tagi. Mais le problème, oui, cette histoire d'autonomie ou bien par exemple, de statut particulier, oui, je vois qu'il y a pas mal de personnes, d'acteurs politiques qui développent cet aspect-là. Mais le fond, vous parlez que de la Kabylie. Si vous parlez de l'autonomie, soit parlez d'autonomie des régions. Donc tu parles au nom des autres, ou les autres, ils ne contestent pas ça. Ils ne demandent pas vraiment ça. Ce que nous, parce que ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa depuis, par exemple, la situation a été décomplexée depuis 2001 avec le MAK et l'avènement du MAK et tout ce qui s'ensuit, qui a décomplexé la situation en Kabylie. On peut parler même de l'autonomie de les autres, non. Depuis 2001, le MAK vraiment a fait ce travail, il a décomplexé la situation. Après, depuis là, les fonds des autonomistes. Or, asmi yella le MAK autonomiste, ils n'étaient pas vraiment à chaud de travailler dans l'autonomie. C'est juste après le MAK a passé à l'autodétermination, où ttbanen belli ilaq ad xedmen l'autonomie, ilaq ad xedmen un statut particulier. Or que on était tous ensemble à l'époque. Wigi akk i iheddren akka awal l'autonomie, on était tous ensemble à l'époque. D yiwen i yellan, le MAK, il milite pour l'autonomie. Après, depuis 2010, après, il y avait l'avènement de GPK. Après, juste après, c'est l'autodétermination parce que c'est ce qu'il faut réellement, l'autodétermination. Maintenant, c'est l'indépendance. Une fois l'étape est passée à l'indépendance, il y a eu l'occasion qu'il y a des gens qui parlent souverainisme, autonomie, tout ce qui s'ensuit. Mais le problème, est-ce qu'on peut concrétiser ça ? Est-ce que réellement ça va donner, comment dirais-je, la totale souveraineté pour la Kabylie ? Je pense, la Kabylie n'a pas besoin de l'Algérie, sur tous les plans. Il n'a pas besoin de l'Algérie. Il a reçu de l'Algérie officielle que de déni. Il n'a pas besoin ni de pétrole, ni de ça, il n'a pas besoin de rien du tout. Les gens qui parlent que, parce qu'ils posent ça, ils posent ça. Vous croyez que, imaginons, hein, imaginons, vous croyez que, mais l'Espagne, le Canada, l'Espagne, oui. Au contraire, cette option de l'autonomie peut passer dans un pays démocratique, parce qu'il peut gérer le prorata des richesses, tout ce qui s'ensuit, démocratiquement, parce que c'est un pays. Que, par exemple, dans un cadre de la Kabylie indépendante, on est indépendant. On ne dépend pas d'eux, parce qu'on sait qu'il y aura toujours des problèmes, il y aura toujours une revendication. Déjà, l'exemple du Canada et de l'Espagne. Le Québec, il a des prérogatives, c'est une région et tout ce qui s'ensuit. Là, il a un parlement, il a un premier ministre, il a... Yesɛa la police-ines, mais yesɛa l'éducation-ines, rien n'empêche, yesɛa la justice-ines, yesɛa le gouvernement, le parlement, yesɛa kullec. Rien n'empêche, ils demandent leur indépendance. Parce que ce n'est pas juste une question de moyens, parce que, non, c'est une question de survie d'un peuple. Est-ce que réellement le gouvernement canadien, il s'ingère pas ? Il s'ingère dans le gouvernement québécois. Toutes les décisions majeures, c'est le gouvernement canadien qui les prend. C'est pas le gouvernement québécois. La monnaie, l'armée, tout ce qui s'ensuit. Mais je pense, la Kabylie, en état actuel, en état là, c'est qu'il n'y a que l'indépendance qui peut la sauver de la disparition. Ḥsen, fehmeɣ wigad-agi i d-yekkaten ɣef timunent, l'indépendance. Dak, akken daɣen i fehmeɣ wigad i tt-yugaden, yugaden cṭaḥ l'indépendance, axaṭer akka d bnadem, axaṭer lli kra Leqbayel qqaren belli Lezzayer akken ḥerren-itt-id, d Ɛmiruc, d Krim Belqasem, d Ɛebban, d Leqbayel i yessufrin fell-as, wwin-tt-id amek ara ɣ-truḥ. Mais daɣen, bon, les solutions intermédiaires, akka tagi d-tenniḍ, le fédéralisme des régions, neɣ l'autonomie, ilaq ad nefk un délai, ma yella ugin, jusqu'à quand ? Parce que leɛwam ad ttɛeddin, le système, il est en train de, ma d le système s l'arabisation-ines, la de plus en plus. Donc, il faut donner moins un délai. Ad nefk un délai, ma yella ulac, ad nruḥ à l'indépendance. Acu twalaḍ deg wigad d-iqqaren akka ? Llan, yeɛni, une tranche, Leqbayel d-iqqaren akka. Nekk, on doit donner un délai, xaṭer ur nezmir ara ad nerǧu aṭas. Nekk ad s-nefkeɣ lḥeqq i wigad i la d-iqqaren, il faut un délai. Ad d-rnuɣ kan tayeḍ, lxaṭer ur nezmir ara ayen i la ṭṭalaben Leqbayel. Acḥal yaki, ça fait 50, 60 ans yaki. Iṭalaben, iṭalaben la démocratie, et cetera. Aql-aɣ mazal ur newwiḍ ara ɣur-s. Donc, annect-a i la neṭṭalab ass-a, am timunent niɣ le fédéralisme, ur ilaq ara ad nraǧu un autre 60 ans, niɣ un siècle pour y arriver. Donc, il faudrait donner un délai. Nekk ad d-rnuɣ kan yiwet n tikti nniḍen. C'est que on a pris cette habitude, newwi tannumi-agi neṭṭalab, nessutur. Fket-aɣ-d di leɛnaya-twen. J'ai l'impression que ilaq ad nbeddel tiktiwin, justement, sur ce point-là, sur ce point-là, sur ce point-là, justement, smeḥ-iyi kan ad d-kfuɣ awal-agi, ilaq ad nquri, ilaq ad nbeddel. Dayen, ruḥ mmeɣ ddem, awi. Ilaq ad t-neddem. D ayla-nneɣ, ad t-ddmeɣ. Akka ma aɣerbaz s teqbaylit, est-ce que tessutureḍ par exemple, l'école, yeqqaren ad teɣrem taɛrabt, et cetera, les trucs religieux, islamiques. je prends la décision, on s'organise, gar sya d tasawent, taqbaylit tamezwarut. Ce qui va arriver, c'est ça, justement. Taqbaylit tamezwarut. Parce que il faut qu'on dépasse ce stade de revendication. Il faut qu'on fasse des déclarations officielles que la Kabylie soit gérée par elle-même. Par exemple, on dit un exemple. Il y aura des élections municipales et tout ce qui s'ensuit. Je sais que c'est un, oui. Et ce que c'est, tout le monde sait que c'est un renouvellement de leur clientélisme, de leur clientèle, comment dirais-je, c'est le renouvellement de la clientèle du pouvoir. Les députés, pour qu'ils s'assoient, par exemple, le président Guy Tebboune et tout ce qui s'ensuit, peut-être ils sont des querelles, mais il aura toujours le poids d'un président, bien non, après, de toute façon, ce jeu, par exemple, il y aura des élections après le mois de juin, c'est ça ? Le mois de juin, législative, hein. La Kabylie, c'est sûr que c'est Pourquoi ne pas Le FFS atan ad iruḥ waqila. Atan ad iruḥ le FFS, ça sera la mise à mort du FFS comme en 2002. Ilaq ad ttun lɣaci. En 2001, les événements de 2001, après 2002, 2003, il y avait des élections, il y avait des élus. C'est tout le monde qui s'accorde. Ulac les élections, le FFS iruḥ les élections. C'était sa fin. Tura atan yuɣal-d, par exemple. Il a dit que le temps nous a donné raison. C'est pas le temps qui nous a donné raison et qui a donné raison au FFS. C'est le système qui a tout géré tout cela, de donner une deuxième crédibilité pour le FFS. Enfin, le FFS, écoutez, hein, c'est ce problème de parti politique qui s'est implanté en Kabylie, hein. Il faut pas croire, les partis politiques, le FFS, le RCD, tel qu'il est en tant que parti agréé par le pouvoir algérien, c'est les relais les plus attachés au système, indirectement. Ce sont des correspondants directs du système. Écoute, la société ne voulait pas voter, toi tu vas y aller voter. Qui va voter avec le FFS? Sincèrement, la personne qui est à la tête du FFS actuellement, non, moi je me souviens de lui à l'université, de toute façon, hein. Mais sincèrement, de s'asseoir à Tebboune, yerna wwin-t-id au plateau de télévision, comme s'il a fait quelque chose, il a négocié, il a tout cela. Mais vraiment incroyable. Ça, c'est une trahison de leur déjà idéaux et tout ce qui s'ensuit, du FFS et tout ce qui s'ensuit. Mais même si des, parce que ça veut rien dire de dire nous sommes de l'opposition. De quoi de l'opposition ? Tu n'es plus de l'opposition depuis X temps. Le moment que tu participes aux élections, que sont, c'est la période qui déjà. Imaginons un élu qui se porte candidat. S'il y a l'éthique, le minimum d'éthique d'un élu ou bien d'un homme qui fait de la politique, hein. Tu présentes, mis à part le RND, le FLN sont là, mais quelqu'un du FFS, du RCD, ou bien un intellectuel qui se respecte, comme élu, il ne veut rien du tout. Fehmi? Ad tpromiḍ lɣaci, teẓriḍ belli ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ walu. Tfehmeḍ-iyi? Donc, ad kemmleɣ kan di tagi, ad kemmleɣ kan di tagi, la situation, par exemple, le 15 juin, il y a les élections. La Kabylie se vote, par exemple. Pourquoi ne pas la Kabylie s'organise à se prendre en charge ? Oui, il peut le faire. Est-ce que réellement, actuellement, jusqu'au jour d'aujourd'hui, nesɛa akk l'expérience des comités de village qui s'ensuit. Est-ce que réellement, Leqbayel, ils ne peuvent pas s'organiser ? Est-ce que réellement la Kabylie, elle a besoin d'un élu actuellement ou bien il n'a besoin de personne ? Elle va s'auto-organiser, tu veux dire ? Oui, ils peuvent s'organiser à partir du moment où ils ne participent pas aux élections. Après, il faut faire alliance avec la diaspora kabyle pour qu'il, au moins, il appuie cette démarche et tout ce qui s'ensuit. Ils peuvent le faire. C'est une question de conviction. C'est une question de conviction. S'ils veulent, ils peuvent. Vous voyez ? Voilà. Tella daɣen, a Meḥmud, a Sidi, waki Ḥsen, le système-agi yettnadi lḥirak ad t-yesseɣḍel Leqbayel, surtout à travers lḥirak, déjà à moitié, il a perdu la bataille, ma d à moitié. Xaṭer le système mačči yettnadi, il veut s'établir. Qu'est-ce que ça veut dire s'établir ? Ad yesɛeddi la présidentielle, yesɛedda-tt. ad yesɛeddi la constitution, yesɛedda-tt, kemmlen-as deux batailles, tiyaḍ, législative et communale. Atan déjà, il a perdu les deux, au niveau algérien, au niveau kabyle, c'est encore pire, avec 0%. Imagine-toi, mačči dinna, Meḥmud, ah. Admettons, Leqbayel ttvuṭin ara l'année pour les législatives. Trois batailles. Les communales daɣen. Je pense que la Kabylie, dinna, elle n'a pas le choix que d'y aller vers ce que vient de dire Mahmoud. Elle va s'auto-organiser pour imposer, pour imposer son état de droit, en espérant la prochaine rentrée scolaire, Iqbayliyen ad qqaren les mathématiques s teqbaylit, les sciences naturelles s teqbaylit, ɣas akken avec les moyens ulac-iten, xaṭer tamaziɣt mi d-bdan en 94, c'est des stages à la dernière minute, et cetera. Bdu-d, xaṭer même en 62, Lezzayer tebda s wulac. Ad nebdu, ḥaca ma nuɣal ad nesɣaray s teqbaylit. Ma nṣufa-t, nṣufi-d le système éducatif s teqbaylit, ayen nniḍen d-yas weḥd-s. Acu twalaḍ wigad d-iqqaren akka? Non, je... Xaṭer qqaren les commentaires akka. Acu twalaḍ? J'approuve tout à fait. D annect-nni, ur ḍunneɣ d annect-nni, xaṭer le gouvernement actuel, enfin actuel, ur ibeddel ara, mačči d win zik, win tura d iqerra kan i ibeddlen. Akken i la d-teqqareḍ, ayen la Kabylie tedda neɣ ur teddi ara, d aqeffaf kan. Ma yella tedda d aqeffaf, ahan cebbḥen yes ayen bɣun ad xedmen, ma ur teddi ara, tant pis, ils continuent leur chemin. Donc, ils ont fait la présidence, ils vont faire la constitution, ils vont faire les législatives et les communales. Mais la Kabylie ur teddu ara, ur ilaq ara teqqim akka. Yeɛni, ur neddi ara dɣa ad nettraǧu d acu ara d-inin wiyaḍ. Ad tili la rentrée scolaire normale après. Il faudrait absolument qu'on s'organise pour, isem-is, akken lecɣal ad leḥḥun. Imposer le changement bessif. Eh ben, pour mettre fin. Et c'est ça qui, d annect-nni ara ɣ-yawin à donner l'exemple d'une autonomie. Très bien. Bah, pour mettre fin à tout cela rapidement, c'est l'occasion ou jamais, les Kabyles ad kkren, basta, c'est bon. Il faut que ça soit la prochaine rentrée scolaire, il n'y aura pas d'école. Il n'y aura pas d'école. Je me demande, nekkni, on est des victimes, il n'y a pas de souci. Amek yeɛni, vraiment, i ɣ-ceggɛen imawlan-nneɣ ad nɣer? Ça, c'est une soumission. Wehmeɣ amek i qqaren-ak Leqbayel xemmen la guerre, xemmen tout ça, xemmen akka. Mais ma ad teẓreḍ la réalité des choses, comment se fait-il, Leqbayel, ils ont accepté d'envoyer leur enfant à l'école arabo-musulmane. Là, en 2021. Cette négation de la part du système, on l'a acceptée. Leqbayel, c'est accepté avec ses relais. Mais certes, ils ont profité de l'occasion parce qu'il ferait guerre, soi-disant, il y a un manque social, c'est sûr. Tout pouvoir, yezmer ad ixdem lecɣal-agi. Justement, mi d-nniɣ le discours-agi de fédéralisme et tout ce qui, il y a des 62 kan. Mais après, c'est bon. Ils ont tout ruiné, ils ont tout, tout. L'école s taɛrabt. Leqbayel ass-agi, par exemple, il n'existe pas dans l'Algérie officielle, de toute façon. Aqbayli. Lekwaɣeḍ-ik s taɛrabt, teqqareḍ taɛrabt, la carte s taɛrabt, le passeport s taɛrabt. U ayen kullec, donc, Aqbayli ass-agi n'existe pas. On n'existe pas officiellement, Leqbayel. Yernu kunna neqqar Leqbayel, Leqbayel. Donc, du moment qu'il y a une occasion à profiter pour que les Kabyles disent basta, c'est bon, après, cette histoire de l'indépendance ou de l'autonomie, on discutera après. Au moins, il y aura des élections. Il n'y a pas de vote des élections. Il n'y aura pas d'entrée scolaire. Il n'y aura pas d'entrée, la seule, certes, c'est un peu délicat, mais je sais que la seule pression de faire ça, parce qu'ils visent l'école, ils visent nos enfants, et l'islamisme, notre société, nous, le djouama, c'est ça leur but. Si on coupe ça, il n'y a pas d'école, il n'y aura pas d'école. Arrac-nneɣ qqaren taɛrabt. Yerna Leqbayel, ils peuvent se prendre en charge. Il y a la diaspora, il y a tout, il y a tout. Ils peuvent se prendre en charge de petit à petit, ils peuvent, de toute façon. C'est juste une question de volonté et de conviction. Akken i walaɣ. Justement, aseqsi aneggaru dɣa d waki, neɣ qbel aneggaru, xaṭer aseqsi wayeḍ. Leqbayel zgan akka heddren-d, ilaq le SMIC, ilaq ad nemsefham, ad naf xersum le minimum, et cetera. Est-ce que yezmer ad yili wannect-agi, xaṭer tura mkul yiwen amek ijebbed, est-ce que yezmer ad yili amsefham ɣef le SMIC minimum? Le SMIC minimum, nekk ttwaliɣ le minimum des minimums d lakul. Ilaq lakul ad yili s teqbaylit. Acu twalaḍ? Racid a gma, nekkini ttwehhimeɣ. Aqbayli, nekkini d aqbayli, isem-is, et puis ur yettemsefham ara d gma-s. Nekk annect-a mazal ur tekcim ara. Amek? Ahan d aqbayli. Il a une idée, yesɛa tikti, temxalaf cwiṭaḥ f tikti-inu. Mais la nleḥḥu deg yiwen n ubrid, la nleḥḥu yakk, la nteddu, la nekkat f teqbaylit, la nekkat f tmurt. Yessaweḍ netta. Ad neslilew yakk. Ssawḍeɣ nekkini, ula netta han, nuẓa s anga i yebɣa. Lxaṭer le but-nni-nsen netta yebɛed cwiṭaḥ f ayla-w. Nekki, netta atan da, nekkini bɣiɣ kan ad awḍeɣ arma d da. Tura ma yella d nekkni i yewwḍen tikti-inu, disons, i yewwḍen arma d da. Mais aql-aɣ nesqerreb-d s ayla-s. Donc, d ayen yelhan. D ayen i d-nenna seg lina. Oui, d ayen i d-nenna. Ara i s-awteɣ gma, niɣ i s-ɣunzuɣ, niɣ as-iniɣ, ala keččini ur d-teddu ara yid-i. Contraire, la nekkat yakk f yiwet. Donc, l'essentiel, ilaq ad nekkes annect-a, lxaṭer ur nesɛi ara tiktiwin kif kif, ur nettemsefham ara. Non. Justement, nezmer ad neqqim akken i neqqim tura, ad nqeṣṣer. Qal, ok, mais trouver des, isem-is, se donner des objectifs. C'est ça le problème qui se pose. C'est un objectif i la d-iheddun. Les élections la d-teddunt, nebɣa, nekkni neẓra d acu i nebɣa. Nihni ẓran daɣen d acu i bɣan. La d-teddun. Mais umbeɛd, d acu ay yeḍrun? Ilaq annect-a, ad neqqim fell-as, wa nemsefham d acu ara yeḍrun. La d-iheddu lakul, arraw-nneɣ, amek ara ten-nceggeɛ lakul, niɣ ala, niɣ acu ad nexdem? Justement. Arrac-agi-nneɣ, ilmeẓyen-agi ara ttawin, tilmeẓyin ara ttawin ur leḥbas. Amek ara as-nexdem? Ad neqqim akka, ad nleḥḥu deg iberdan, ad nettsuɣu, suffɣet-aɣ-d flan, suffɣet-aɣ-d flana. Neɣ illa wayen nniḍen. Ilaq ad nesteqsay iman-nneɣ. Donc l'essentiel, à mon avis, c'est que chacun de nous se pose les questions, voit quel projet, d acu i nebɣa exactement. Ilaq ad nẓer d acu i nebɣa. I wakken ad nẓer acu nebɣa. Ad waliɣ, hal tara Rachid, bon, ça yezmer ad iruḥ arma d da. Ah, Meḥmud yezmer ad iruḥ. D ayen ilhan, ad nteddu akkenni. Ad naf le SMIG-nni, les points communs. Donc, cette histoire, ouais, cette histoire d'union, c'est ça, tadukli n Leqbayel. L'histoire d'union. Ad k-d-iniɣ, sincèrement, je crois yella umxallaf réellement quelque chose d'important, mxallaf fell-as. C'est juste que, à travers l'histoire et tout ce qui s'ensuit, llan akk umbeɛd, xaṭer au début, llan akk wigini deg yiwen unnar, réellement. Même avant, asmi yella le FFS, yella avant le RCD, le FFS après le RCD, llan akk di le FFS et tout ce qui s'ensuit, c'est la même histoire qui s'est répétée avec le MAK. D le MAK i yellan, umbeɛd ffɣen-d akk wiyaḍ. Mais réellement, je me demande comment vous avez épousé des idées au début, umbeɛd ad d-tiniḍ après, mi lḥan lesnin, ad d-tiniḍ belli nemxallaf. Ur nemxallaf ara réellement. Il y a que des querelles personnelles. Voilà. Il n'y a pas de différence majeure pour ne pas se rencontrer. Il n'y a pas vraiment. Si c'est en politique, on fait de la politique, on doit se rencontrer. Réellement, si des projets, chacun de nous prend un projet politique valable, il est convaincu, il a le droit de le défendre. Ulac d acu i izemren ad ɣ-yeḥbes ur nettmeslay ara, parce que le problème du pouvoir algérien, amer yettaf Leqbayel ur ilaq ara akk ad mlilen, xersum d lehdur ara hedren. Parce que umbeɛd après, chacun de nous, par exemple, il y a un projet de société. Yiwen yenna-ak ad nruḥ à l'autonomie, wayeḍ yenna-ak ad nruḥ à l'indépendance, wayeḍ yenna-ak, il n'y a pas de souci. Mais, par exemple, est-ce qu'on peut discuter, chacun de vous propose ce projet et le défendre mutuellement? Tfehmeḍ-iyi? Mutuellement. Mutuellement, ouais. C'est ça. C'est ça qui va nous renforcer. Lukan ad nehder, xas ur nemxallaf. L'essentiel, ur nettak ara l'occasion i le pouvoir algérien, nemxallaf wway-gar-aneɣ, à quoi ça regarde le pouvoir algérien. Vous voyez? Mais nekkni, le rôle-ines, c'est cette différence, c'est des chicaneries personnelles. Je dis bien, et je pèse mes mots, je défie quiconque. Ce sont que des querelles purement personnelles. C'est lmaɛna. Tagi d leḥya, par exemple, parce que moi, j'ai posé la question à Saïd Saadi, ici, asmi d-iruḥ ɣer dagi. Je l'ai posé deux fois. Nniɣ-as, monsieur Saïd Saadi, est-ce que, parce que ihḍer-d ɣef la Kabylie, je viens d'entrer de Kabylie, ak-yeqqar belli d lḥif aberkan. Avant, sincèrement, je voulais pas intervenir. D'ailleurs, j'ai intervenu chez le dernier. Tedduɣ-d akkagi, yenna-ak, les derniers sont toujours intéressants. Fehmeḍ-iyi? Quand je lui ai posé la question, il m'a pas répondu. Je sais qu'il est coincé parce que, nniɣ-as, monsieur Saïd Saadi, est-ce que réellement la Kabylie, puisque thedreḍ la Kabylie, d kečč i s-isemman Belle et Rebelle et Éternelle, wigi d-iruḥen akk dagi d Leqbayel, i k-ssemḥasen? Ur k-ssemḥasen ara wiyaḍ. Mi ma d-tiniḍ le miracle algérien, wellah yiwen ma yeɣra taktabt-ik ailleurs en dehors de la Kabylie. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Nniɣ-as, d acu tenniḍ, par exemple, est-ce que la Kabylie n'a pas besoin d'un cadre que les Kabyles se concertent, dont vous-même, vous faites partie, nniɣ-as, vous-même, ad tiliḍ di le groupe-agi, comme acteur politique, il y a déjà le projet pour la régionalisation, mais pour la Kabylie, par exemple, puisque tenniḍ la Kabylie d lḥif aberkan, est-ce que la Kabylie n'a pas besoin de quelque chose pour qu'on se rencontre, pour se concerter, du moins de se concerter, d acu nebɣa, wi llan wid yebɣan akken, wid yebɣan akken. Est-ce que nezmer ad nemlil ad nehḍer? Il ne m'a pas répondu. Ça, c'est un complexe parce que ttaggaden akk, nniɣ-ak-id seg llina, ilaq ad tiniḍ d aqbayli aɛrab. Ilaq ad thedreḍ ɣef Lezzayer i wakken ad k-d-smeḥsen. Ttaggaden akk ad d-hedren ɣef la Kabylie. Il faut qu'on s'assume. D aqbayli mačči d lɛib. Ce n'est pas une provocation. C'est un fait historique. C'est une réalité historique. C'est ça. Tanemmirt a Meḥmud. Aseqsi aneggaru, d awal aneggaru. Aseqsi aneggaru, netta d awal aneggaru di sin yid-wen. Amek i tettwalim tamurt n Leqbayel uzekka, dans 2 ans? Une année, 2 ans, kiki. Amek i tettwalim? La prédiction-inek. Aciri-inek. Ssarameɣ ad tili, akken i d-nenna zgelli, ad tili tezmer i yiman-is. Arraw-is ad msefhamen. Arraw yakk n Leqbayel, tiqbayliyin, ad msefhament yiwen afus deg ufus, ad beddlen, d'abord ad beddlen, akken ad beddlen tamurt. Tamurt n Leqbayel, ad hedreɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Wiyaḍ, ma bɣan, win i yebɣan ad itbeɛ, ad itbeɛ. Mi meqbel akken ad nbeddel tamurt yakkel, ilaq ad nbeddel iman-nneɣ. Ça veut dire que ilaq ad nseqsi iman-nneɣ. Hal tara, ayen i la xeddmeɣ, niɣ ayen i ssarameɣ, est-ce que c'est dans le bien de tous les Kabyles et de toute la Kabylie? Ilaq kul yiwen ad iseqsi iman-is. Ma yella wayen i la ixeddem, ma yella wayen i la ihedder, ma yella wayen i la yessaram, iruḥ ad d-ijmeɛ akken ad isfaydi yakk tamurt taqbaylit. Tanemmirt, tanemmirt. Awal-ik aneggaru, Meḥmud? Awal-iw aneggaru, je lance sincèrement un appel que la Kabylie d'aujourd'hui, d'ici, par exemple, cette année, par exemple, oui, ffɣen-d lɣaci, leḥḥun lɣaci, chacun a le droit de revendiquer ayen i yebɣa, mais réellement, à cette situation-là i nella akka tura, si on ne profite pas l'occasion de cette faiblesse du système, parce qu'il cherche de s'asseoir, il a utilisé le FFS pour se présenter aux élections, que la Kabylie ne votera pas, il faut que ça soit zéro vote en Kabylie. À partir du moment, ce n'est pas zéro vote, umbeɛd après, oh, la Kabylie, on sera fier, oh, zéro vote. Non, il faut que la Kabylie s'organise pour se prendre en charge à un éventuel édifice des institutions de la Kabylie. Mais de là, de notre parti, il faut que la diaspora kabyle, au moins, ilaq ad tefk cwiya, même à l'étranger, il faut assumer ta kabilité. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Ur tsetḥi ara ma telliḍ, même di lḥirak a sidi. Ur tsetḥi ara ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, parce que moi, wagi yebɣa ad ifreq tamurt. Ur tsetḥi ara, parce que nutni akka i bɣan. Akka i bɣan. De toute façon, akken i ssneɣ, ma k-iqadder yiwen, alamma telliḍ tzexxuḍ s yiman-ik, ad k-iqadder yiwen. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Ma tekkseḍ leqder ɣef yiman-ik, ur k-ittqadar ara yiwen, de toute façon. Donc, oui, on espère bien, c'est ça. Donc, que la Kabylie profite de l'occasion de cette opportunité de s'organiser autour de quelque chose d'important, parce que ilaq ad choisir, soit qu'on disparaît, soit la Kabylie disparaîtra de peu de temps, akka d-qqareḍ akkagi, xaṭer akka 2 ans aṭas, hein, parce que le rôle-agi d-xedmen akkagi, mačči, c'est pas la même politique i sxedmen. 10 ans-agi-nni, ar tura akked uqbel, c'est accéléré, hein. Nombre de, acḥal n leǧwameɛ, acḥal i, non, donc la Kabylie doit faire, comment dirais-je, mettre fin à tout cela immédiatement. Avec les élections, par exemple, il n'y a pas de vote. Mais après, il faut qu'ils s'organisent pour se prendre en charge pour des éventuels, amek i tezmer ad tili tmurt n Leqbayel. Au moins. Mais la diaspora, en même temps, il faut qu'il soit avec la Kabylie de la Kabylie, les Kabyles de la Kabylie, mačči kan dagi kan et tout ce qui s'ensuit, ilaq ad ilin la diaspora nniḍen qui travaillent pour leur communauté. Par exemple, comment dirais-je, les Ukrainiens, ils travaillent pour l'Ukraine, les Ukrainiens de l'Ukraine. Comme les Kabyles, il faut qu'ils travaillent pour les Kabyles de la Kabylie. Voilà, c'est ça. Tanemmirt a Meḥmud, tanemmirt a Ḥasan. Tanemmirt-nwen. Kenwi i d-iqqimen yid-neɣ s uskasi-agi i yesɛan azal ɣef uzekka n tmurt n Yeqbayel, daɣen amek ara yili, amkan ad tesɛu di lḥirak-agi, s anga lḥirak, s anga ad tt-yawi lḥirak, xaṭer akken i t-id-yenna Meḥmud, wakken i t-id-yenna Ḥsen, ḥaca nekni kan ay yeẓran s anda nruḥ, ulac win ay yeẓran deg umkan-nneɣ. Ihi, atan newweḍ-d ar taggara, u ad s-nini tikkelt nniḍen i Ḥsen akked Meḥmud, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Racid. U s ad nemlil deg iskasiyen i d-itteddun n ugraw n tektiwin, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.